こんにちは、スイートルームのレフです。今日はプラハ、チェコのプラハですね。フェアモントゴールデンプラハ、こちらに泊まっています。チェコに来るのは5年ぶりぐらいですかね。2021年だったと思いますけど、一瞬チェコに来て、でそれ以来ですね。でその時はまだこのフェアモントはなくってですね、前のホテル確かインターコンチネンタルだったと思うんですけど、ここ 1,2 年でこのホテルがフェアモントになって、でせっかくなんで泊まってみたいなということで、今回は2泊宿泊にしました。ちょっと複雑な泊まり方をしてて、1泊目が通常のお部屋で、2泊目がスイートルームっていう感じで、2泊目でスイートナイトアップグレードを使って泊まっています。あと1泊目のチェックインの時に、今回2泊するんだけど予約を別々にしてて、1泊目が通常の部屋で2泊目がスイートなんだけど、1泊目からスイートにしてもらえたりはしますかっていうことをちょっと聞いたんですけど、やっぱそれはちょっと難しかったみたいで、角部屋にはしてくれたみたいですけど、とりあえず1泊目は普通の部屋で、でも1泊目のその普通の部屋っていうんですかね、そういうところとの比較も、部屋自体の比較もできたので、それはそれで良かったかなと思ってます。で1泊目の部屋の中はこんな感じで、スイートルームはこんな感じですっていうのが分かりました。ホテルに着いた時から名前を聞かれて、でラウンジでチェックインしてっていうところで、ちゃんと名前で呼んでくれるスタッフの人もいてっていう感じで、ここのホテルがそのミシュランの2ミシュランキーっていうところなんですね。なのでサービスはいいでしょうという感じ。ただちょっと支払いのところですね、予約の仕方が複雑だったっていうこともあって、ちょっと何でしょう、こちらの思う通りのその支払いにはなってなかったみたいなんですけど、それはそれでちゃんと対応してくれてっていうところで、ほったらかしにはしないっていうところはさすがかなっていう感じです。ラウンジ自体もそこまで広くはないんですけどね、最上階の1個下、8階っていうところにラウンジがあるんですけれども、そこで眺めを楽しみながらハッピーアワーとかアフタヌーンティータイムとか朝食とかですねでいただけるっていう感じのところです。でハッピーアワーではシャンパンリュイナールが出てきてて、で通常のリュイナールとロゼのリュイナール2つ用意されてたんですね。なんかこれはちょっとすごいなっていう感じで思ったんですけど、それとは別に、1階のロビーバーとかでウェルカムドリンクとかはいただけます。チェコといえばビールが有名なので、それもいただいたりして、で朝食もいただいて、で卵料理がなんか1種類しかなくって、今回いただいたのはシャフシューカーっていうちょっとピリッとするあれをいただきました。滞在自体も特段変な思いもすることなく、部屋自体も
調度品とかもすごい、おしゃれな感じで、素敵な滞在になってると思います。プラハの旧市街っていうところを街歩きしてみたんですね。1時間2時間ぐらいですかね。ちょっとプラハッと歩いて行ったんですけど、やっぱ綺麗だなっていう感じ。そこまで観光には興味ないので、有名な建物とかそういったことは全然わかんないんですけど、ローカルスーパーマーケットとか、そこでちょっとお買い物したりとかっていうのは、どの都市でも、結構楽しいなと思うのでやってきました。今日もちょっとお菓子とかお土産とかを買ってきた感じです。で、プラハって空港からのアクセスが本当にバスかタクシーかっていう感じで、タクシーにすると、3000円か4000円ぐらいかかってっていう感じなので、アクセスがそんなに良くない。タクシーとかを使わざるを得ない場所になります。そこだけですかね。もうちょっとなんとかならないかなっていう感じではありました。あとはホテルもそうですけど、意外とその外国人、チェコ人から見た外国人がいっぱいいて、でやっぱりそのスーパーとか見ても、そのチェコの国産のものっていうんですかね、国産のものよりは他のヨーロッパの国々から輸入してきたものが数多く並んでたかなっていう感じでした。やっぱ結構輸入いろいろ頼ってるのかなっていう、そんな印象です。その中でそのチェコで作られたものっていうのをちょっと買ってみたので、後でちょっと食べてみようかなと思います。ミシュランキーかどうかはちょっと自分ではわからないですね。2位ではないような気もしますけど、プラハに来た時に一つ宿泊する選択肢として候補に挙げてみてもいいホテルなんじゃないかなとは思います。はい。というわけでですね、今回のスイートルームレビューはここまでにしたいと思います。この後、ちょっと街歩きの様子をお見せしようと思うので、ぜひ見てみてください。それではまたどこかのスイートルームでお会いしましょう。My best friend didn't care about the rules, good on the weekends. I'll be in fools, drifting to deep space. So brave and so stupid, just like the movies. I was gonna stay in the fight with you, just thinking we would do this until we couldn't do it. Each and every high, every night with you, you and me so clueless. We were just broken, shattered, singing along to nothing matters. Stray around like nighttime rumors. We were in too deep in your worn-out
music on the dance floor. I don't really mind. All the smoke is in the bathroom. I don't care at all, baby. You got my attention. So you were saying, oh no, I don't see the logic of things. It's quite a lonely world that we're living in. Oh baby, you are something special, I'm sure. Everything makes total sense when you're next to me. Where you wanna go? I am all about I'd like to say something. Of course. Gold yeah, Hello, good morning, 있음, 리우스 간사이, 있음, 야포네츠, Czech. Really good. But Do you understand what I said? Yes. Hello. My name is Gansai, Vita. yeah. I am from Japanese. Yeah. And the last one I didn't understand. I mean, Thank you so much. Thank you very much or something. Yeah, because I normally How do you say pronounce? Dekumos. De- Dekumos. Dekumos. Yes. I actually don't speak Czech. I'm still very new in Prague as well. But I can understand a little bit of language. My colleague Katka, she's a Czech speaker. But yeah, but that was really good. How do you pronounce that? Děkuji vám. Děkuji vám. That's You're actually very good. Děkuji vám. Have you been practicing? No, this is the first time and I'm learning Czech language. Could you please give him some lessons? You see, I'm not that good. Are there Japanese people coming from here that often? I've seen few personally in the hotel. I've seen few. There's been some couple or a small family, but not many. Outside in general, maybe not too many as well. But actually, there was just one new Fairmont that was opening in Tokyo actually quite recent. Yeah, I stayed there. I stayed there. Wow, it's beautiful. On the very first day to Wow. Yeah, I'm That's a really fan nice. of Fairmont. There was a couple from Australia who stayed there and told me how beautiful it was. So they went to Tokyo and they stayed at Fairmont and they said it was really, really beautiful. Yeah, and they're newly built. Newly built, yes. Yeah, I saw it. that's really nice. And, It's amazing. I hope you enjoy your stay. Yeah. I forgot. I would like to explain a little bit about our Gold Lounge. Is it okay? Yeah, I heard the other lady. She told you a little bit already about the Yeah, the and breakfast. afternoon tea Yes. and happy hour. Exactly. And, how about the breakfast? So breakfast is from 7 a.m. until 11 a.m. 11. Yes. Okay. The selection is fairly, I wouldn't say small, but it's just fitting of these two tables. You can get eggs and anything from the hot kitchen. So the buffet itself, it's more of like pastries, some fresh fruits, some yogurts and things like that. Basically, that's for breakfast. And the happy hour or like canapé service from 5 until 7 p.m. Yeah. Also quite similar. So we have a few things on display. We have a selection of drinks that's available. Of course, more than welcome to have a beer, whatever you want as well during that time. That would be nice. Yes. I will now prepare your keys, and whenever you're ready, take your time with the beer, and I'll be happy to take it to the room. Thank you so much. Thank you very You're much. welcome.